Zaum no peb has txug Howard Pittman, nws yog ib tug xib fwb nyob huv Amelikas teb no, nyob nrog qaab teb, nws tham txug nws keeb kwm hab nws txuj kev tuag hab nws txuj kev sawv rov qaab lug. Mas kuv yuav muab nws cov ntawv coj lug nyeem raws li kws nws cov lug qha es kuv muab txhais coj lug rau huv ntawv ntawm no. Kuv yuav tham txug qhov kws thaum nws tseem hluas nws coj nws lub neej zoo li cas, hab nws moog kawm Vaajtswv txuj lug li cas, nws txom nyem hab nws tau zoo li cas peb noog. Kuv nyeem raws li ntawm nuav, kuv yuav nyeem ua lug Moob dlawb has nuav tas, thaum kuv tiav hluas, kuv xyaum coj lub neej kom haum kuv txiv thiab Vaajtswv siab. Kuv muaj hais rau pawg ntseeg me me ntawm peb lub nroog hais tias, Vaajtswv hu kuv ua ib tug qhia Vaajtswv txoj lug. Pawg ntseeg thiaj ua ntawv tso cai tsa kuv ua ib tug qhia txoj moo zoo. Tom qab tsis ntev nom tswv tau hu kuv kom mus ua tub rog, kuv thiaj tau ncaim lawv mus lawm. Thaum kuv rov los tsev tsis ua tub rog lawm, kuv rov mus hais rau pawg ntseeg ntawd hais tias, kuv yeej tseem nco ntsoov kuv tej lus cog tseg rau Vaajtswv. Pawg ntseeg thiaj ua kev cai tsa tes rau kuv ua ib tug xib fwb. Kuv thiaj mus kawm ntawv cob qhia ua xib fwb kom tiav. Vim kuv twb tawm tsis kawm ntawv ntev lawm, kuj tsis yooj yim rau kuv rov qab mus ua ib tug tub kawm ntawv dua. Tiam sis kuv xav hais tias vim kuv xav ua Vaajtswv ib tug tub txib, kuv yuav tau nyiaj tej kev txom nyem ntawd kom tau. Kuv tiv kev txom nyem tau ob lub xyoos, kuv tiv tsis taus lawm, kuv thiaj mus ua hauj lwm pab kuv. Kuv yog ib tug me nyuam nyob yaj sab nqis mus rau hauv nroog loj hu ua New Orleans, Louisiana. Kuv thiaj mus ua hauj lwm ua ib tug tub ceev xwm rau lub nroog ntawd. Kuv ua tub ceev xwm tau 26 xyoo. Kuv pib hauv qhov qis thiab nce mus txog qhov uas tau tus thawj. Kuv yeej tsis tso txoj kev ntseeg tseg hlo li. Ua ntej rau lub xyoo ntawd, kuv tau ua tub ceev xwm zov hmo ntuj thiab muaj caij mus kawm ntawv nruab hnub. Muaj ib xyoos kuv ua tub ceev xwm zov hmo ntuj, kuv tseem ua xib hwb rau ib pawg ntseeg thiab tseem yog ib tug tub kawm ntawv thiab. Txhua hnub lub lim tiam kawg, kuv tseem mus sawv ntawm tej ntug kev cev ntawv qhia txoj moo zoo rau tej neeg uas mus mus los los. Kuv mus rau hauv tej tsev loj cuj qhia txoj moo zoo rau tej neeg raug txim. Kuv mus rau hauv tej tsev kho mob thov Vajtswv rau tej neeg mob. Txhua yam uas kuv ua no yog ua li tus ntseeg Yexus ua. Tom qab ntawd kuv poj niam wb tau muab wb lub tsev nyob ua ib qho chaw coj tej me nyuam uas tsis muaj neeg hlub los nyob. Wb mus coj tau 32 tug me nyuam los nrog wb nyob. Cov me nyuam ntawd muaj hnub nyoog li 1 xyoos ntau mus txog 18 xyoos. Lawv yeej ib txwm tsis tau pom thiab paub kev hlub ntawm neeg thiab ntawm Vajtswv hlo li. Thaum kuv ntsia rov qab txog tej hauj lwm wb tau ua tag no, kuv ntseeg tias kuv muaj feem tau koob hmoov ntawm Vajtswv. Tsis yog wb yuav tau cov me nyuam ntawd qee leej ua ib tug, tiam sis xav tias lawv yuav ua tau neeg zoo pab peb sawv daws. Lub 7 hli tim 1 xyoo 1978, kuv tau so hauj lwm los noj nyiaj laus. Wb niam txiv thiaj rhais chaw mus nyob rau pem yaj sab. Kuv thiaj qhib ib lub tuam txhab ua tej khoom siv rau cov tub ceev xwm siv txhom tej neeg ua luam txhaum cai, txhom tub sab thiab tswj hwm kev ruaj ntseg. Kuv tau ua cov khoom no rau cov tub ceev xwm ntau lub teb chaws hauv ntiaj teb no tau siv, thiab tau mus cob qhia lawv ua hauj lwm. Xyoo 1979, kuv ib tug phooj ywg thiaj yaum kuv kom mus nrog luag ua nom ua tswv. Kuv thiaj mus khiav cev tawm suab ntawm tej pej xeem kom sawv daws xaiv kuv ua nom. Ua ntej plaub hnub uas txog hnub xaiv tsa, kuv cia li tsis xis nyob heev, kuv thiaj tawm tom chaw ua hauj lwm rov qab los tsev. Tam sim ntawd kuv poj niam thiaj coj kuv mus cuag kws kho mob. Thaum wb mus nres tau wb lub tsheb, muaj ib tug kws kho mob los nres kiag rau ntawm wb ib sab thiab. Kuv poj niam thiaj tawm plaws hu nws los pab kuv. Kuv zog tag nrho thiab ntsej muag daj tas lawm. Thaum lawv coj kuv mus rau hauv lub tsev kho mob ntawd, kws kho mob hais tias muaj ib txoj hlab ntshav to thiab ntshav xau rau kuv lub nrog cev. Lawv tsis muaj cuab yeej uas yuav pab tau kuv, vim lub nroog uas kuv nyob ntawd me me, lub tsev kho mob kuj me me thiab. Lawv muaj ib lub tsheb thauj neeg mob xa kuv mus rau lub tsev kho mob loj nyob nram nroog loj. Lawv thiaj muaj cuab yeej zoo thiab muaj cov kws kho mob uas txawj kho kuv. Lawv cia kuv poj niam nrog kuv mus hauv lub tsheb ntawd. Lub nroog uas kuv nyob deb lub tsev kho mob loj 45 mais. Thaum peb tawm mus li 19 mais, kuv lub plawv tau nres tsis ua hauj lwm lawm. Thaum ntawd kuv qhov muag tsaus nti, tsaus ntuj nti lawm xwb. Tus xyuas neeg mob nyob hauv lub tsheb hais tias thaum ntawd kuv twb tuag lawm. Tej cuab yeej ntsuas kuv txoj sia qhia hais tias kuv twb tuag lawm. Nws thiaj hu mus rau ntawm lub tsev kho mob loj tias tus neeg mob siav tu lawm. Hnub ntawd yog hnub rau, yog hnub Friday, thaum 4 moos 45 yav tsaus ntuj, lub 8 hli tim 3 xyoo 1979. Lawv thiaj tsav tsheb ceev ceev mus li 30 feeb ntxiv, thiaj mus tib nkaus lub tsev kho mob loj. Cov kws kho mob npaj cuab yeej txhij vog tos kuv. Lawv cia li muab kuv tho ib lub qhov ntawm hauv siab. Muaj xya tug kws kho mob sib hloov ntias kho kuv lub plawv mus txog ntua ib tag hmo. Lawv ua rau kuv lub plawv rov qab khiav tau me ntsis tuaj. Lawv thiaj rhais kuv lub cev mus pw rau hauv chav tsev uas luag kho tej neeg mob heev, ICU. Lawv saib ntsoov kuv lub cev thiab muab tshuaj kho kuv lub cev tau 3 teev. Thaum txog 6 teev sawv ntxov, kuv txoj sia rov qab me zuj zus lawm. Tus kws kho mob uas kho kuv hais rau kuv poj niam tias nws yuav tsis muab kuv coj rov mus phais dua zaum ob lawm, vim kuv lub cev sab heev, kuv yeej yuav zoo tsis tau. Tiam sis tus kws kho mob rov hloov siab, nws thiaj coj kuv lub cev rov mus phais dua. Tus kws kho mob uas kho kuv lub plawv thaum yav tav su hnub Friday mus txog ntua hnub Saturday yav tsaus ntuj, nws yeej tsis tau mus tsev mus so hlo li. Nws thiaj kho tau kuv rov qab muaj sia. Kuv qhuas tej kws kho mob no tiag, lawv muaj peev xwm kawg li thiab rau siab ntso pab tej neeg tiag tiag li. Tus kws kho mob no yog ib tug ntseeg Yexus, nws ua txhua yam uas ua tau pab neeg txoj sia. Kuv ua Vajtswv tsaug rau lawv. Thaum cov kws kho mob tab tom rau siab ntso kho kuv lub cev, lawv twb tsis paub tias thaum ntawd kuv twb tsis nyob ntawd lawm. Qhov kuv nco tau yog kuv hnov kuv mob heev kawg li, yeej tsis muaj neeg yuav nyiaj tau hlo li. Kuv thiaj quaj hu Vajtswv pab, tam sim ntawd cia li tsaus ntuj nti. Thaum ntawd kuv tsis paub xyov kuv nyob qhov twg li lawm. Raws li Vajtswv phau ntawv qhia, Nkauj Quav Vajtswv 23 nqe 4, Yauj 10, 21 rau 22, Nkauj Quav Vajtswv 107:14. Yog kuv tab tom taug lub kwj ha ntawm tus duab kev tuag uas tsaus ntuj nto nti, lub kwj ha ntawd txaus ntshai kawg li, yeej tsis muaj lus yuav piav tau rau neeg mloog. Tiam sis txhua tus neeg yeej yuav paub xwb, Txhua tus neeg yeej yuav to taub txoj kev ntawd ib zaug rov mus tsev. Lub chaw ntawd tsis nyob hauv ntiaj teb no, yog nyob lwm thaj av lawm, zoo li muaj ob thooj av los sib txuas. Muaj ib lub kwj ha tob tob, muaj ib tug choj tuam mus rau sab tid. Txhua tus neeg yuav tau mus txoj kev ntawd. Tsis muaj lwm lub qhov rooj los yog lwm txoj kev hlo li. Txhua tus neeg yuav tau hla tib txoj kev ntawd, tiam sis lawv tsis ntseeg tib yam. Qhov tsaus ntuj ntawd tsaus nto nti thiab kuv tib leeg mus xwb. Kuv yeej ib txwm tsis tau ntsib tej kev tsaus ntuj npaum li no li. Txawm yuav tsaus ntuj npaum ntawd los tam sim ntawd kuv tseem pom ib yam tau hauv ntej zoo li pheej kiv kiv. Kuv xav tias ntshe kuv qhov muag txaij xwb. Kuv cia li pom Hiplu tshooj 9 nqe 27 hais tias txhua tus neeg puav leej yuav tuag ib zaug, tom qab ntawd Vajtswv yuav txiav txim rau lawv. Kuv nyeem ob peb lwm, kuv rov hais rau kuv tias txog hnub Vajtswv teem caij rau kuv tuag lawm lauj. Txawm tias kuv yog ib tug ntseeg Yexus los kuv yeej tsis tau paub txog qhov no hlo li. Kuv ntseeg tias Vajtswv muaj cai rho kuv txoj sia, vim nws tsim kuv raws li nws lub siab nyiam. Txawm li cas los xij, kuv tseem tsis tau xav tuag. Kuv tawm hauv tsev mus ua hauj lwm, kuv tsis mob dab tsi, tsis yog mus tuag. Kuv tawm mus yog kuv mus hais tej neeg tso ntawv rau kuv kom tau ua nom xwb. Hauv kuv lub hlwb, kuv tsis tau npaj tias yuav tuag. Kuv xav tias kuv yuav tau nrog luag ua nom ua tswv xwb. Kuv tseem xav ua neej nyob. Vajtswv yog tus teem caij rau kuv txoj kev tuag. Vajtswv yeej tsis pub kuv paub hnub ntawd hlo li. Txawm yog yus yuav muaj hauj lwm ntau npaum li cas los xij, yus yuav khwv khwv kawg nkaus rau yus pawg ntseeg los yus tsev neeg tsis khoom hlo li los xij, txawm yog yus tsis muaj caij so los hnub ntawd ces yuav muaj caij tuag. Txog hnub ntawd yuav tuag raws li caij uas Vajtswv teem cia, yuav tsis dhau ib nyuag feeb hlo li. Thaum ntawd yus yuav tau tuag. Kuv yeej tsis xav kom raug qhov ntawd hlo li. Thaum Yexus los yug ua neeg nyob hauv ntiaj teb, nws ua tau ntau yam txuj ci tseem ceeb, kho mob kho nkeeg, tiam sis nim no tsis pom muaj li ntawd lawm. Kuv twb tsis ntseeg tias peb tiam no Vajtswv tseem ua txuj ci tseem ceeb rau sawv daws pom thiab. Tsuas yog thaum ub Yexus los hauv ntiaj teb thiaj muaj tej ntawd xwb, thiab Yexus cov thwj tim thiaj ua tau tej ntawd xwb. Kuv los yeej tsis tau qhia li ntawd rau hauv pawg ntseeg. Txawm yog yuav tham txog dab Ntxwg Nyoog zaj nyob hauv pawg ntseeg los twb tsis tham txog lawm. Yeej tsis muaj cai txwv txiav txhob hais txog dab nyob hauv pawg ntseeg. Tiam sis yog leej twg hais txog dab ob zaug, yuav muaj neeg txwv nws. Raws peb ntseeg mas dab yeej swb Vajtswv li lawm. Yog li ntawd yuav txhawj txog nws ua dab tsi? Thaum kuv nyeem Vajtswv phau ntawv hais txog dab, kuv tsis xav nyeem lawm. Kuv raug cob qhia tias Vajtswv yog tus muaj lub siab hlub neeg heev. Vajtswv pab neeg kom dim txim thiab muaj kev zam txim xwb. Yog li no nyob hauv kuv lub neej kuv tsuas siv li 2% hauv Vajtswv phau ntawv xwb, 1% kuv tsis siv hlo li. Thaum ntawd kuv tau quaj hu Vajtswv kom txuas kuv txoj sia ntxiv. Txij thaum kuv ua Vajtswv tes hauj lwm los tau 30 xyoos, zaum no yog thawj zaug uas kuv pom txuj ci tseem ceeb. Thaum kuv hu Vajtswv tas, txawm muaj ib lub suab teb kiag kuv, yog ib lub suab hais qab zib kawg li. Lub suab ntawd tej neeg lub pob ntseg yeej tsis tau hnov dua ib zaug li. Lub suab ntawd hais mos thiab qab zib tiag tiag li. Lub suab ntawd hais tias, nres kiag, tsis txhob ua pa, tsis txhob mob ntxiv lawm, nyob kaj siab lug, cia li so, tsis txhob ntshai, txhob ua pa xwb. Kuv thiaj qw nrov nrov tag nrho kuv lub zog ua hav yeem lug. Kuv hais tias, tsis tau, yog kuv ua li cas? Kuv thov Vajtswv txuas kuv txoj sia tsis yog yuav kom kuv txhob ua pa. Kuv tseem tsis tau xav tuag. Kuv hais tias, koj tus ko tsis yog Vajtswv sav. Thaum ntawd Ntxwg Nyoog thiaj khiav tawm plaws lawm, thiaj pom kev kaj nrig. Cov tub txib qaum ntuj nyob puag ncig kuv. Tus tub txib coj kuv kev hais tias, nws yeej ib txwm nyob nrog nraim kuv. Nws yog tus coj kuv tawm plaws ntawm kuv lub cev tuag los ntag. Ntxwg Nyoog dag kuv tias nws yog Vajtswv ntag, nws tsis muaj peev xwm tua kuv, tsuas yog nws dag kuv kom kuv rov qab tua kuv tus kheej xwb. Yog li no, yus yuav tsum paub tias leej twg thiaj yog Vajtswv tiag. Nej cov no muaj ib hnub nej yeej yuav tau taug txoj kev ntawd mus tsev xwb. Zaum ntawd nej yuav tau nrog Ntxwg Nyoog sib tawm tsam zaum kawg. Yuav ua li cas thiaj paub tus Tswv cuav? Mathais tshooj 24 nqe 24. Rau qhov yuav muaj tej tus Mexiyas cuav thiab tej xib hwb cuav tuaj ua txuj ci tseem ceeb ntxias Vajtswv haiv neeg saib puas ntxias tau kom lawv yuam kev. Tus Mexiyas cuav no ua tau zoo kawg li, nws ua zoo nkaus li Vajtswv los hais rau yus ntag. Koj yuav ua li cas? Yog tias nws yog Vajtswv tiag, koj mam nrog nws mus. Yog tias tsis yog, koj txhob mus. Thaum ntawd tsis muaj Vajtswv phau ntawv nrog koj, tsis muaj xib hwb, tsis muaj ib tug ntseeg nrog koj hlo li. Koj tib leeg xwb, koj yuav ua cas? Thaum koj lub plawv twb yuav nres, koj yuav ua cas? Yexus hais tias, kuv cov yaj paub kuv lub suab, lawv yuav tsis raws lwm tus qab mus. Yog koj yog Yexus tus yaj tiag, koj yuav tsis ntshai thaum koj taug lub kwj ha kev tuag ntawd mus. Yog koj tsis paub nws lub suab, koj yeej tsis yog nws tus yaj. Yog koj tsis muaj Yexus ua koj tus Tswv Cawmseej, koj yeej tsis paub Yexus. Yexus tseem hais ntxiv tias, kuv yuav tsis tso koj tseg ua ntsuag. Thaum koj mus txog qhov ntawd, koj xav tias koj tib leeg xwb, tiam sis tsis yog. Yexus yeej nrog nraim koj ua ke. Thaum kuv tawm tsam Ntxwg Nyoog, nws khiav lawm, kuv mam pom Vajtswv cov tub txib qaum ntuj nyob puag ncig kuv. Lawv tsis pub kuv pom lawv txog thaum kuv tawm tsam yeej Ntxwg Nyoog tso. Lawv yog cov coj kuv kev thaum kuv siav tu nrho hauv ntiaj teb no mus ntag. Thaum kuv siav tu nrho, lub ntuj tsaus ntais. Thaum tseem tsaus ntuj ntom nti ntawd, kuv pom thawj zaug yog pom Vajtswv nqe lus uas nyob hauv Efexus tshooj 6 nqe 12. Rau qhov peb yeej tsis tawm tsam neeg, tiam sis peb tawm tsam tej dab uas nyob saum nruab ntug, tsis hais cov thawj coj, tej uas muaj hwj chim thiab tej hwj chim uas kav tiam tsaus ntuj no. Zaum no yog zaum uas kuv pom tseeb txog kev sib tawm tsam nrog dab Ntxwg Nyoog. Kuv los yeej paub tsis txog tej no. Kuv tus kws xib hwb uas qhia Vajtswv phau ntawv rau kuv los yeej tsis tau paub txog zaj no hlo li. Thaum kuv tseem taug lub kwj ha tub tuag teb uas tsaus ntuj nti ntawd, cov tub txib qaum ntuj uas coj kuv kev yeej tsis tau pab kuv. Thaum kuv tawm tsam yeej Ntxwg Nyoog thiab Ntxwg Nyoog khiav lawm, Vajtswv cov tub txib mam pab kuv, lawv tos kuv kov yeej Ntxwg Nyoog tso. Vajtswv tsim neeg zoo li Vajtswv tus yam ntxwv. Vajtswv yog ntsuj plig, qhov muag tsis pom thiab tsis txawj tuag. Neeg yog ntsuj plig, qhov muag tsis pom thiab tsis txawj tuag. Thaum neeg ntsia daim iav tsuas pom lub cev xwb, yeej tsis pom tus neeg tiag uas nyob sab hauv. Neeg lub cev tsoo tsho uas ntim tus neeg tiag rau hauv. Peb ib leeg zoo li daim iav rau lwm tus ntsia. Vajtswv tsim peb nyias muaj nyias ib tug ntsuj, peb thiaj yog nyias ib tug neeg. Tej tsiaj nyob hauv ntiaj teb no puav leej muaj ntsuj, tiam sis tsiaj tsis muaj plig. Thaum tus tsiaj tuag, tus ntsuj tuag nrog lub cev. Neeg muaj plig, thaum lub cev tuag, tus ntsuj ua ib lub cev rau tus plig sawv tawm mus lawm. Cia piav li no kom yooj yim to taub. Kuv tus ntsuj yog kuv tus cwj pwm. Kuv tus cwj pwm nrog kuv nyob thiaj ua rau kuv yog ib tug neeg. Thaum kuv lub cev tuag lawm, kuv tus cwj pwm sawv ua ib lub cev rau kuv tus plig. Kuv tseem yog kuv li qub, tsuas yog tej neeg lub qhov muag ntsia tsis pom kuv lawm. Kuv tseem muaj peev xwm tshaj qhov qub lawm. Yauhas tshooj 14 nqe 6, Yexus hais tias, Kuv yog txoj kev, kuv yog qhov tseeb, thiab kuv yog txoj sia. Tsis muaj leej twg yuav mus cuag tau Leej Txiv, tsuas yog los ntawm kuv mus xwb thiaj tau. Thaum ntawd Vajtswv tus tub txib hais tias nws yuav coj kuv mus ntsib Vajtswv puag saum qaum ntuj. Thaum nws coj kuv mus, wb mus txog ib qho chaw zoo nkauj kawg li. Muaj ib lub tsev ci ntsa iab, muaj ntsis zoo li tej tsev tom tej toj ntxas ua luaj, muaj tej neeg tuaj khaws cia hauv. Ntawm lub tsev ntawd muaj ib lub qhov rooj mus rau hauv. Tawm hauv lub tsev ntawd rau saud, muaj ib lub qhov raj loj loj. Lub qhov raj ntawd daim phab ntsa zoo li tej iav uas pom kev tshab plaws. Nws yog ib txoj kev mus ncaj nraim rau puag saum qaum ntuj lawm. Luag txwv tsis pub tej dab nkag mus rau hauv. Hauv lub tog raj ntawd yog ib txoj kev rau cov ntseeg Yexus mus saum ceeb tsheej. Ob sab ntug kev muaj paj tawg zoo nkauj kawg li. Hauv lub raj loj loj ntawd muaj duab ci ntsa iab, yeej tsis muaj duab ntxoov ntxoo hlo li. Thaum cov neeg pib tawm ntawm lub qhov raj mus rau saud, lawv kuj zoo li tej neeg hauv ntiaj teb no xwb. Tiam sis thaum mus deb zuj zus lawm, lawv lub cev tsis zoo li tej neeg ntiaj teb no lawm. Lawv zoo nkauj zoo nraug thiab tshiab tshiab ci ntsa iab. Kuv thiaj nug tus tub txib qaum ntuj tias, lawv yog leej twg? Nws teb tias, lawv yog Vajtswv cov me nyuam rov qab mus tsev. Lawv yog cov ntseeg Yexus uas lub cev twb tuag lawm nyob hauv ntiaj teb, cov ntsuj plig tab tom taug kev rov qab mus tsev. Hnub no kuv ua pov thawj rau nej tias, muaj ib txoj kev mus saum ceeb tsheej tiag. Txoj kev ntawd yog cov ntseeg Yexus txoj kev taug mus rau saum ceeb tsheej. Muaj cov tub txib qaum ntuj coj lawv kev mus. Muaj tej tus neeg muaj ib pab tub txib nrog, muaj tej tus neeg muaj ib tug tub txib nrog xwb. Thaum kuv ua tib zoo ntsia lawv, kuv tsis pom muaj tus hlob tus yau, tus laus tus hluas. Lawv yog cov neeg tsis txawj laus. Kuv tsis paub xyov lawv yog poj niam los txiv neej. Yexus twb qhia tseg rau hauv Vajtswv phau ntawv lawm tias, saum ceeb tsheej tsis muaj kev sib yuav ua txij ua nkawm. Rooj tshoob saum ceeb tsheej yog Vajtswv tus me nyuam yaj txais tos nws tus nkauj nyab xwb. Kuv yeej twv tsis tau tias, thaum lawv tseem ua neej nyob, xyov lawv yog neeg hom nqaij tawv zoo li cas, xyov yog neeg tawv dub, tawv dawb los yog tawv daj. Khalatias tshooj 3 nqe 28. Yog li ntawd, nej txhua tus uas nrog Yexus koom ib txoj sia, tsis hais cov neeg Yudais, lwm haiv neeg, cov neeg ua cev qhev, cov neeg tsis ua cev qhev, tsis hais poj niam txiv neej, nej puav leej yog tib co koom Yexus Khetos. Thaum kuv mus txog ntawm lub qhov rooj yuav nkag mus rau hauv, tus tub txib qaum ntuj tsis coj kuv nkag mus rau hauv. Nws xav kom kuv ntsia pom lawv xwb. Nws xav kom kuv paub tias txhua lub sij hawm cov neeg mus rau hauv lub qhov raj ntawd muaj neeg coob npaum li cas, thiab cov neeg uas tuag thooj txhij cov tau nkag rau hauv lub qhov raj ntawd muaj npaum li cas tiag. Txhua lub sij hawm li 15 feeb muaj 50 leej yog cov ntseeg Yexus tau tuag nyob hauv ntiaj teb. Tib lub sij hawm ntawd kuj muaj 1950 leej neeg tuag hauv ntiaj teb thiab. Tiam sis cov neeg ntawd tsis tau nrog lawv taug txoj kev ntawd. Xam los yog 2000 tus neeg twg tuag, tsuas muaj 50 leej thiaj tau mus xwb. Yog muab xam ces tsuas yog 2 thiab 1.5%. thiaj tau mus saum cev tsheej xwb. Thaum ntawd kuv thiaj to taub tias hnub uas cov tub txib qaum ntuj los tshuab raj hu cov ntseeg uas tuag sawv rov los thiab cov ciaj plhis dua lub cev tshiab ntawd tsuas muaj 2 thiab 1 nrab feem pua ntawm ib tsoom neeg hauv ntiaj teb no thiaj tau mus xwb. Dua li 97 thiab 1 nrab feem pua yuav khuam cia rau hauv ntiaj teb no tsis tau mus. Mathais tshooj 7 nqe 13 rau nqe 14. Nej yuav tsum taug txoj kev nqaim, rau qhov txoj kev dav yuav mus rau lub rooj loog loj uas mus rau hauv ntuj tawg. Muaj neeg coob coob leej taug txoj kev ntawd, tiam sis txoj kev nqaim yuav mus rau lub rooj loog me me uas mus tau txoj sia. Tsis muaj neeg coob taug txoj kev ntawd. Tus tub txib tsis coj kuv mus rau hauv lub qhov raj ntawd. Kuv thiaj nug hais tias, koj yuav coj kuv mus cuag Vajtswv no ne? Nws teb tias, wb yeej yuav mus txog qhov chaw ntawd tib yam nkaus li lawv thiab. Nws txawm coj kuv mus rau lwm qhov chaw lawm.